ole ama sa in clear tu te song song invite si bai vek ule he video hi khawngaihin like le share milo pek sak ula tin atop thleng milo en su sak vek tur sewin kang ngin bok sewa in en su avek nuwa in ngai dan te comment section lama min lo pek sak le ula kan lom viawang tin ka channel hemi channel Tlautea Mizo la subscribe lo te khan khawngaihin subscribe button khamin lo me sakula bell icon khamin lo me sak buk tur sewin karon nge na cheu tun chuma chuan Mizo Rap hip hop music ta na sulsutu te ti article anon share dona hemi ziak tu hi Lalremkima Tlau aka Tlautea Mizo keima kani e Mizo Rap hip hop industry sulsutu lok zual te hmasain he thu ziak hi article pa nga yang sumi paragraph a chuan a thon thuin tran dan local saudan ti vel kha karon ziak ve vak don lawa ka thiam lo wang chuan ni pakhat bol mang deuin ka hmu dan te le ngai dan te karon ziak phong dona tin punctuation vel te po ti dik lo lai ka nei nual mai theya min hrethiam don ania Mizo hip hop rap community ta na sulna satakalo su to tu lok zual te chu street pound Mizo zinga mi puishia tura rap masaber vinci chang tele David zo than pui de tin street pound hi a hluin Mizo in kan la mel hriat lo le satanic ti turan lo ngai thin hip hop music rap ron din puya album te hial an han siam hian huai sanin an suanom tak zetani an su lo su to na ro pui takhi Mizo hip hop community chuan a thei hil to ngai lawang aizol zai aizol zong tuizir lai azz Mizo in satanic rong kai le miduk dak lo de ngaihthlâka Christian lo te ti to ka kan ngai thin hip hop music rap mani tung nge lo din so puya album te hian lo siama Mizo rap lungphum lo phum tu azz te hian huai senin an chuam nom khop mai heti hun lai hian tu lai angin social media a in zirna tura om lo chunga mi hang ho ti dan ngai thla Mizo tong nga tan thiam dan to kan lo ti ve ngat ngam hian huai senin an chuan om hlia azz te hi Mizo hip hop rap community chon hil ni nei to long Vinci street pound anga Mizo zinga rap din chu pui masaber te thian dun zinga pakhat zok pusilal hlimpuya fapa aizol tlangwal kha chuan ama ron kalsan hnu po a zo remote khovela hip hop music rap clipui aron tle tir na satzia khachu khami hun lai nang bachi nang phatchin zo fa to phut khachuan shelawan om lawange a shelo tu te chu tong huat thu suwa anmol ngodang ti tur khopa Mizo hip hop rap music ta na mel lungron phun tu hi chu Mizo rap chanchin gan soi reng chuan soi mai chi ani lawang chu tlangwal chuan lom le hu hanga tak zo fa te ta na rap lo choi kang tu ram le nam hanga em awang le kan khotang le ko san kalphung diklo lai le hoisen taka rap manga lo tlang au puya wanga khothen khatin an khotlo an phal lawa police ne a hial an report chuti chungpo a zam du mia lawa thu dikla puang pop ngam tu ma promote lo musician le zai thiam ni bok aizol din tharveng rapper Vinci changte hian rap album lo siam nual to in Mizo anga chuan mimal anga rap album siam masaber ani boka tuna hian aizol din tharveng a fanu pakhat nein akhosameka Mizo hip hop community ta na asulo su to na le sheom le harasa chunga Mizo rap alo din chu apui to na hi keini thangthar hip hop rap music fans te chuan kan suangin kan ngai sang tak zeta zana chi bai kan buk bokani Mizo hip hop rap community om chung chuan Vinci changte hi nil an to ngai lawang Michael M. Silo thil reng chuan kalmang le ti dan phung criteria nei veka chumien yawang chuan rap po hian criteria nei sang via chumi mang thiam te chu rap thiam le rapper tha chuan ni mai lom ni chu rap criteria kum sang hi panga vel nei to Mizo te zinga sap tonga lo mang masatu le lo advance mai musician b puya farnu b mal som thluangi AKSP pasal du tak pa ang chunga thamuang takamin chol san to tu Michael M. Silo hi pakaphu hi abokani Mizo te chuan khati hun lai vel khan rap hip hop chukan lo mel hriat tan to ni ma sela kan rap hip hop community khan kongala bo ve ma rap dan tu le te fung ber rap criteria kho thang ho nan lo duan sa chu kan la mel hriat lowin kan la mang me ulawa ma se he chanchin kan soipa Michael M. Silo zet hi chuan aron rap khan lo mangai to alo advance to mani ni ma sela mi puite khan a thiam na le ril na kha kan la phok phalawa ma se rei tial a hlu chho tial ani hi chuwang chuan rap lama
lo advance musician producer le zai thiam ni bok rapper ming thang le thom nei na lelte bass rap award po lo dong to tu Michael M sai lo hi kan zinga hring fa tiang min to lo ma se kan choi moya asak ruang zong dai to ma se a ping le kut suak te ro hi zong dai tik ni ani lawang Dr. Ruben rep criteria kan soi khai ta sa mizo tung nge ya kum sang hi le panga borvel thawa rep criteria nge manga aizol khopui le mizoram hundang thleng kwa rep hip hop music ron tin chu pui tu mizo zinga lem chan thiam turu Dr. Louis Haunar fapa mizo rapper zinga Dr. ni thei hmasaber Dr. Ruben po hi fakaphu ve khop mai hetianga hunlaya soisial na satak karamumal takle advance takaron rep chhote kha achuan omin anu fapa doctor cher suak thei khopa nu tai male thokrim mani fa te tuina kong chueng po ni se tha taka support thin pi lowi saunar po hian fakaphu ve hlia hlein ka hria nutam tak chu ni se min repar chu setanik le misual anga an puwa an hu zel lai hi chuan an thei to pinan khap bet nge yang le ma se le khathiam le mi khoi zau Dr. Louis Haunar chuan khatiang mani fa te theina pathian in a pe kha utbo sakatum velawa a support tlat te hi mizo hip hop community chuan kan vawan nei pui tak ole engpo ni se Dr. Rubena bonzia le rep thiam zia chu soitam ngai lawina hla hian a chiang mai ome Dr. Rubena hian a thian tele anau tenen khati lai rep group thale lar tak MC Kings le dangte dinin hla thatak tak ten lo siam nual to a chuvang chuan mizo hip hop community a chuan fongpoi mo tak chel tu ani RD aka Ladies mizo te pon kum sang ni pali bor vela vinci chang te Michael M sai lo te hawin hip hop rap music thangan ron chu pui ta ka chuan rap hip hop music po kan sheve ta khop mai ma se khati hun lai khan mizo wa chuan kan rapper nei the kham mi pa ve kan ni wange rap kha chu mi pati tura kan ngai vek tamaya a om ve thobok mi hang housing a po khan mi chere par chuan om mang tlat lawani mizorama phei chu kha chuan biak ina lak lu chi a po kan ruat lawani ya chu ti lai kara champhai zo te e khuwa puthan khu male champhai khuwa thau pf lalrem moi te fanu duat van rodin pui rd ak lady delicious in rep gamer on lu chil mai kha chu mizo te min bar khai te mi patam zok te ponan ti ngam lo rep chu henula hena ron din chu pui tlat mai chu takara rep criteria ang zonga te poina thiamin mi patam tak ai khana sang em buk le ngal chu mai lan ni lo soi sel le deuh so na tam takara rep hip hop album ala siam zui ni chu mole a album te la chu salatla in mi nan la du ron em le ngal ti chuan rd chu mizo ngei che zinga rap hip hop album siam ma saber le tun thlenga mizo ngei che rap hip hop album siam thei om chun ala ni chun zom zel ani hi rd hi na manu na har san na fight dante apai na thi san ta ka wanga hri omati na te chu la thuwa chan tirin at chuak thina ni chu tiang khopa mizo rap hip hop community tan sula lo su to na awang te chuan mizo rap hip hop community tan hian a hluina chuan om hle ani chu wangin rd hi asak ruang pial leidai azalim he hring fa te khovela hian om to lo ma se mizo rap hip hop lover te chuan asulo su to na wangin kan loma kan choi moin kan chuang tak zet ani rd ak lady delicious hian kumsang ni som hi pakhat khan kan sarnat na wangin a chandam tu kiang a thamuang takin zofa te min chol san ta a fanu feiti chu hele ya hian zofa te tan a kut chuak thil hlu tak te ne min hu chia bokani a sak ruang zong pial leidaya chul turin cha mangzal to ma se zofa leng zong te hian hil tik ni reng kan nei longe lil zo hunan kal chho zela mi zo pon rep kan lo mel hriat ve ta le mai a mai ro chu style thar le kal phung thar om lo fam changta puma fa haunar mizo poem poetry tan sulsutu poem em ina soyang dawin school of vinci kha tam ma ta dewa chu wangin keini mizo namla no pangjok thil thar lom le angai hning ma em te chuan ngaya kan neya rap hip hop music po chuan vinci changte te lar wanglai ang tak khan ngai vina hlo thei ta me ulwa ni ma sela chu mizo te tui hal na te re turin kan mizo lung len na le hip hop music ron kai kop thiam em mai apuya pangalian na te rap ngai na vak lo te po in kan sak rual chup thei tur rap ni tho si chu ai zol din thar tlangwal tu na chon tlangwal to chong lo o lal hruai tluanga lil zo ron in ti chon mizo te min ron the sakta hu mai le music reng chu mani culture ne na kai kop thiam te hi
kai kop thiam te hi apoi mo in akai kop thiam te hi an hluchin en tirnan vai ho te khuan western music ke nga chan mangin an mani vai lung len na the bo chuang si lawin an siam thiam em a chu hlu hle ani chu tiang chia chuan kan sang hlui ho zir sang zel nam te ho khan an lo ti ve thin boka ti chuan Mizo Rap hip hop music a po hip hop music ke nga chan mang tho si in Mizo te lung len zong in hi ai zol din thar tlangwal a chan chin kan soi hian an ron kuai hnap mai kha chu zori moi khovel chu bung thar ron kai pui chiang te a hun lai na kha chuan car tape le speaker tin deuh thua khan Mizoram hun tin hun tanga lil zawal na kan play sup mai ani kha chuvang chuan Mizo Rap hip hop mu thlulek lek to style thar le kalphung thar zo ril rem zong ron kai chuak tu lil zo hi Mizo Rap hip hop community lo than saudan kan soi chuan soi mai chi ni na lang lo he tiang taka Mizo te thin lunga hip hop music lo introduce hi anu zel mala tur tan po apoi mo in kong hong hli ani jini chuti chuan rap hip hop music chuan Mizo te chu ron chia pi aviau to ma se min chia pi adana ro pon loi em maya tin chu Mizo ril rem zong lei ka pui rep fakna tong kam zo ko po chuan alo rei tak china chuan ngai saka hlo tha thun tamang lawa chuti lai borvel chuan Dr. Riu Benate RDAK Ladies te ho larwang lai an lo kai shuai chin an nau chuan vor zo nun moi fa ngai aka Gini chuan zoram mi pui tam zok ta hriat turin zori boy chu thil tharlam takaron che sak le ta Gini hi abul chan na chu sang hi paru emo sang hi pasari borvel khanit dai to ma se mi pui nol pui hriat tur hian aron in vor chu khar hleya kumsani som pathum vela khan rap battle league the political infused territory the pit chu FB lamah te aron din ta he rap battle league Gini hian crew group ani lawati tat boxia a hian texin rep criteria mangina hanin chap char ta thina chu Mizo thalai rep lama tuimi te tan chuan injirna le hmasawnna thatak minan an zuan na san ma nima sela chutia FB vel chawa an la tia wang chuan mi puinol puilama atlak na turangin ala tlana theilawa ala darazau tok heklo chumi ani awang chuan kumsani som pasari vel tang khan da pit chu Gini ho hian live rap battle te an ron nei chhota atira chuan Mizo te mel hriat ngai lawani awangin atam zok chu an la bang bo hle maya anin hotak takamo ti pol te chu an kat nuk hlom maya chen khatla chuan an thu zeruk le an material man te chu muthiam ve hek lo le in hial mai maya ngai na patling na lo tia ngai ho le deuh pol te chen khatla music genre danga artist po anin do vak lo tia tu lo ti pol te an kat nuk hlom ani kha nima sel an ho tu pa Gini chuan ma thlir thui takanei wang le Mizo Rap hip hop ma khuwa ngai ema wangin soile sel na ka zam du map lawin da pit chu hip hop platform chi sang mangin an zuan chho pui tatak taka chu ta tang chuan thang thar rep lama tui tak malak ngai na hre si lo te chuan marun la in an sot pui hlia repar thar chhiar sen lo tuna phei chuan Mizo te zinga ngei po an kat nuk ta ni hi chuwang chuan Mizo Rap hip hop community chuan a hlok puin hmasawn pui hlia a hma rap chu cham satlia zai chi khat anga mi puinol puin an ngai chuam ze nei kalphung bik nei ti dan ril tak nei fin na le theina ngai na satak mai music mai pi alama game ni bokani ni ti chu Mizo te ron shil seta zung mai le enge rap chu nia eng tianga rap tur nge eng chunge akal phung ti te I rap chuan I rhyme tur ani ti te chu Mizo te aron hmel hriat tir ta zung mai le chumi ani awang chuan Mizo te hne na rap hip hop omzia tak min ron hril hre tu le min puan sak tu le chumi ta na chen hnem ngai taka tha le zung senga mala tu pulal biak hlu fa ngai fa pa zonun moi fa nai hian fakle choi moi phu hlia Mizo Rap hip hop community ta na thil ti hi Mizo Rap hip hop industry a chuan thei hilani to lawanga hriat renga ni to kum khuwa ang he tiang taka Mizo pui nol pui te hne na rap hlun na le om zadik tak min ron puan su sak tu Gini hi Mizo Rap hip hop community chuan a chuang tak zeta engtika ama ngil ni nei to lawang ole khathiang kha Mizo Rap hip hop community lo than saudan le Mizo Rap hip hop community ta na
mi thahnem nga le mi chuan tak tak ten man lo la ka sulan lo su to dan ania tuna zong thangsa puile mi hang ho ti ang main kan nu na beta hip hop rap competition a tha zong ni tumna chi rang ranga kat nuk ta hlomani hi khing kan ron soi tak te khi Mizo Rap hip hop community chuan a chuang tak zeta zana chi baya bu kani tin tuna chuan Mizo te zinga po melodic mumble rap te ron lar to em ania a thae hmasawnna zelani ma se melodic mumble in a zo rimoi ron khi khong malu tu khi chu Mizo Rap hip hop industry hian a chuan o pha lekem o ti ati thei o me engpo ni sia ni turang ang chuan om vek to a chuvang in heng kan mi thahnem nga le chuan tak tak ten man lo lak to na hi thang le thar jok te pon vong nung zelang u not khilai ka ron soilan lo Mizo Rap hip hop community ta na mi tangkai le hlu tam takanom ti kan hria ma se soivek se na ni don lova chuwang chuan za tak chung le chuang tak chungin tlema langsa le lok deuh te kan han tar lang ani a kan soive tak lem lo Mizo Rap hip hop community ta na mi chuan le akila puipa te ho hi kan chuang ema chuti rual chuan ngaidam kan dil ngal bokani not true he thu zia khi Mizo hip hop rap community lo than so na sulsutu poimo tak tak ne ka hria tele an hmalak na tlema zong te nia in be se phalawin in du khop lawang ti chu ka hria ma se ka thei tong ni mio he ki min lo hrethiam mai don ania tin Mizo Rap hip hop lo than so na chu le poimo in ti te le he mi chung chang ngai dan te min lo comment sak ve don bokania bok don ania Samuel Lalremkima Tlau aka Tlautea Mizo ole kan han chhiar zo ta nia kan chhiar ta ka te khan han athu han bahlah deuh le ngaihthlâk nuam lo deuh te tam taka omin ka ringa chung ata chung wang po chuan ngaidam ka dil ngal boka achan chu he tiang lam hi galat ti thang lo em ma soi tuang khan tun nen chuan ka vawihnih tihna angani maya chuwang chuan ka improve chozel tura te po ngai la ke ma du khop lo na le in zirbel na tur in hmute khawngaihin comment section nama khan min lo sawisak ula kalom ngotang tin he thusia khi FB lama ka posa Samuel Siler Tlau ti a khan ka posa in lo a chhiar du zon in lo en mai don nia ole in zawain mutui mang thau le